iyo carano tandunyo urang datang maminang ndak picayo tapi lah nyato kinilah tiba ale di kambang rara cinta bukan dek kita tapi kanda orang tua tak ada pede melawannya. Rami ale nan datang langang denai rasokan sabalun tiba udanan surang mali udah datang ayam atau balinang tangan dan dingin menjawe salah dan kambang sapu tangan nan dulu babarikan pau be sakit manahan sadu am tak bilo kakarian ayam atau di pipi antako karyang cinta di hati. Iyo carano tandunyo urang datang maminang ndak picayo tapi lah nyato kinilah tiba ale di kambang rara cinta bukan dek kita tapi kanda orang tua tak ada pede melawannya. Rami ale nan datang langang denai rasokan sabalun tiba udanan surang ayam atau balinang tangan dan dingin menjawe salah dan kambang sapu tangan nang dulu babarikan pau be sakit manahan sadu am tampilo kakarian ayam atau di pipi antako karyang cinta di hati. Rami ale nan datang langang denai rasokan sabalun tiba udanan surang ayam atau balinang tangan dan dingin menjawe salah dan kambang sapu tangan nang dulu babarikan pau be sakit manahan sadu am tampilo kakarian ayam atau di pipi antako karyang cinta di hati.